Guys, hari ini saya akan membuat minuman tradisional untuk meredakan batuk. Jadi, di sini saya bikin jahe emprit, terus kayu secang, ini ada cengkeh. Sebenarnya dia ada kayu manis, cuman kemarin kita udah beli kayu manisnya, lupa naruhnya di mana, jadi kayu manisnya di skip dulu untuk kali ini. Nah, jahe empritnya sengaja diparut biar lebih berasa, terus kita kasih air panas, udah gitu aja, nggak perlu dikasih gula. Semoga bisa membantu meredakan batuk agar tidak selalu kita mengandalkan obat-obatan kimia. Selamat mencoba.